Country people dem, another time wey we don jam head again for inside Tori House this afternoon. Inside tori dem wey dey happen for quarter, we go take wuna go for side for Bangangté, wey accident e be pass, as wey tori enter for we ear. As wey the accident, dem say na driver sef sef wey be get some small sick inside motor, e jam. Lucky, no one person no sleep straight. Inside Douala here for Camp Beto, na die body wey dem meet up am for daytime. School pikin dem be dey pass only for corner for that area wey die body be dey dey. Dem say the boy, e be wan waka for go see e own brother. Tori too for this afternoon, we go talk palava for cargo dem wey Ketu dey seize am inside Douala here. We get custom own dem wey dem too dey seize medicine dem wey dem no be take the correct road for enter for inside Douala. Sabi say today e be na one and another day tomorrow for campaign for finish before vote e happen. How the campaign dem dey happen and wetin dey happen too for ground, we go try for put wuna ear for some of the thing dem wey we get am for inside we hand. Prime Minister Chief Dr. Joseph Dion Ngute, e don talk for population for Southwest, make all man e comot for vote for number 9 day inside this moon. Na the big talk that wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute give am for population inside Buea for Bongo Square, as wey e be make big waka wey plenty people dem dey comot for talk for yi come good. Plenty tori dem dey dey wey wuna go see am inside tori for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say when you see person e put e hand for mop, sabi say that person e dey calculate something. Say when you see person e put e hand for mop, sabi say that person e dey calculate something. Big Pa talk, e comot for Buea and na Shey Vincent e send am. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Chapter 1, inside quarter dem, wetin dey happen as wey campaign too dey pass for e own side. We go land first for place wey dem call am say Bangangté, country people dem. For that side, na accident this wey happen for side for Bangangté. Tori wey enter we ear, dem say driver for this motor, e be get malaise. E no be fit for continue for waka. As wey e eye dey turn turn, e dey see star dem. Na so too e comot, e go jam another motor wey be tanap. The motor sef sef e fall for inside gutter hole. But lucky, as wey the people dem sef sef wey dem be dey dey time wey this accident e pass, dem talk for we say driver e no be get plenty cut. Dem carry am go for hospital and dem talk say no be na sef say the driver be dey waka with plenty speed, only for seka say e be get malaise inside that motor, na im make am e jam another one dem motor, e throway for one side. Driver dey kampe, as wey the people dem talk, even as wey e comot with some small small cut dem. So na small pikin accident wey e pass for that side so for Bangangté, as wey tori enter for we ear. Place wey dem call am say Camp Beto, na for inside Douala we don enter already. As wey tori enter for we ear, school pikin dem dey go school for sun time, dem only meet up na some big big pillow or some big big wrapper wey dem don take cover for some place. Na school pikin dem that wey dem dey look. Wetin dem dey look? Dem talk say na die man. Na some man wey dem say e comot, e be wan go salute e brother. E wan only climb for that place, the man e just comot, e fall, e die. So dem only put na cover thing for wrapper for use am cover the die body. But even as wey dem cover that die body, just for corner school, school pikin dem be dey pass for look that die body. No man no sabi this paddy man. As wey tori enter for we ear, sabi say Douala na place wey all kind of thing dem dey pass. Na man sef sef that wey die wey dem take na wrapper cover am, put block dem on top, and e be happen so just for corner some school for this side so for inside Camp Beto, as wey tori e enter for inside we ear. Chapter for that side, we keep am. We go take wuna too enter for inside Grand Camion. Na some quarter e name too for this side so for Douala wey e dey so. Na motor wey person e park am, e wan come back, dem don thief the motor, carry am go. So just now, we sabi say Ketu dem sef sef dem dey do better work. Na for dem for start for follow up the motor, any side wey dem see am. Sabi say thief people dem dey for all corner for town. E park e motor, e wan comot enter for inside business place, e wan comot back for outside, motor don get four foot. As wey e get am, dem don carry am go for Sosongo. So people dem sef sef dem dey talk this kind of thing, E no scarce. Douala na place wey all kind of thief dem dey fit for happen. 1 minute wey person comot for motor, e wan enter back for motor, space wey e park motor, e dey na empty. We go left chapter for thief motor just now. We talk this other chapter dem. Na thief cargo dem wey GMI, na intervention ketu dem for inside Douala. Na dem sef sef dey make surprise waka for place wey dem call am say Camp Yabassi. And the tori wey enter we ear, why dem make this surprise waka? Dem say dem be thief for some motor wey na big man for inside Douala get am. So for seka say na motor wey big man e get, dem talk say dem must to find that part. Na for seka why that wey big man for national security or for inside Douala here, e talk say e give this mobile intervention ketu dem, GMI 2, 1 week for say make dem find that spare part wey e dey so dey thief am for some big man e motor. Na so too one time one time, Commissioner Mefire, na yi wey dey put am like head for this investigate. Inside that 1 week wey dey give am for dem, na so too Commissioner Mefire and e lamboy dem, dem investigate sotey last last dey show dem trace for side wey dem fit meet up this spare part or the part wey dey thief am for that big man e motor for inside Douala here. As wey dem enter for Camp Yabassi, dey take take part dem, dem no enter for all store dem for inside Camp Yabassi, country people dem. Dey see na only one or two store dem wey dey suspect say na for dey wey the part e fit dey. And as wey dey do the investigate, e happen say dey see the part na only for inside the three store dem wey dem be don make investigate. After wey dem carry all the cargo dem, na for office for GMI, as wey una sabi, na people dem wey I fit talk say dey dey like B dem inside police. So I fit talk say na B dem for police. This GMI people dem na B dem for inside police, and dem dey do work dem just as wey B dey do am. Side wey police e work e stop, na for dey wey their own dey continue. Na the different different spare part dem that wey dey meet up am inside the different place dem wey dey turn turn inside store dem for Camp Yabassi wey dey dey sell motor spare parts. Plenty wey dey thief am, wey dem don thief am. All dem as wey dey see am so, na spare part dem wey dem don thief am, wey dem be wan go sell am. Some one dem sef sef dey dey wey people dem don already put mark on top, but the door people dem wey dey thief am, dem no sabi say na thing wey dem don already put mark on top. Dey so so thief am go sell am. These people dem too wey dey dey sell spare part for Camp Yabassi, dem too dem just buy am, keep am for inside their business place. So big man for GMI 1 or 2 for Douala just now, e dey talk for population wey dem don thief their spare part dem, make dem come for GMI 2 for that side for Bonanjo, just for corner governor office, make dem come with the book dem for show say na dem part, then dem come carry am go. So just now, ketu dem for that side, dem don keep the part dem part by part, so that when you come, you show your book, you identify am, you carry your thing, you go you quiet quiet, as wey tori enter for we ear. Another thing na custom people dem for inside Douala here, dem sef sef dem don put dem hand on top plenty medicine dem. Sabi say the medicine no be na only for inside Douala, as wey tori enter for we ear. Dem say dem reach right for side for Nkongsamba, only for say dem wan catch medicine dem wey people dem dem dey thief na backdoor backdoor for take enter for inside Douala. Na so too as wey dem enter one time, custom people dem, plenty plenty work wey dem do am, dem catch all this medicine dem wey una dey see am so on top that motor. No be na sef say the medicine dem na one dem wey dem don expire or na one wey dey so country don talk say make dem no enter for country. Na thing wey dey so dem no respect the rule wey dem don give am, commandia wey dem give am before the kind of thing dem enter. So dem buy buy all thing, even one wey dey give people dem power for do thing dem, all thing dem. Dem buy, dem pick am, dem open am, say make we tori people dem we see am, say na so medicine dem dem dey take enter for country for backside. Even one wey e dey fine or one wey e don spoil, one wey the country ngomna don talk say make dem no take am again, dem dey so so bring am, come sell am, wey that one e no be na correct thing. So plenty of the medicine dem, custom people dem don hold am. One day na one day, dem go surely put fire on top for one day wey dem no be get for sell am inside we country. And we sabi say the people dem, dem dey ever do the thing dem, dem dey ever check say dem get plenty sense. Yes, dem dey put na yam, na yam that wey dem don pack pack am on top for fool the custom people dem say e dey so dem carry na yam. Dem no sabi say the people dem too dem get another training wey e pass that level. So dem dey ever check say dem get sense plenty. But before you wan get sense plenty, check sense again and again and again and again. Chapter for tori for inside quarter, we keep am for one side. Tori for campaign, we go take wuna go for that side so for Akwaya. For Akwaya, na CDP party for Oga Bate Benz. Yi man, big man, e talk say, go up, come down, e must to go make campaign for side for Akwaya. E don talk for Akwaya peoples, the few wey meet up am, say money dey wey dem don give am, say make dem look out Akwaya. Say that money, make dem open their eye on top. And e don talk say make dem vote yi. E own, e want na only one chair. Say make Akwaya people dem vote yi, development e go enter for Akwaya. Sabi say even as wey place e dey kenekene for Manyu, Oga Bate Benz e so so turn turn meet up with some few population dem for that side so for Akwaya, for try for talk for dem reason why wey dey so dem get for vote for yi CDP party and for say make development e come. Sabi say for side wey be dey make all this campaign, few people dem dey comot wey dey dey for inside village. Na so too uniform people dem too, dem be dey for corner for shine their eye for say any fly wey wan just make kpam, dem too dem go catch the fly kpang bang. You understand? E just dey like the kind of thing wey na film for actor and Shebang. If Shebang no die, actor e must to die. But we never ever see film wey actor e die. Na only Shebang e dey die for that side. Make we hear wetin wey person for Akwaya e talk for before Bate Benz, big man for CDP party. PDP! PDP! CDP! That 500 million wey dem don say dem give for wuna make dem develop Bali. If wuna no open wuna eye, wuna look which side that money go, na wuna problem. Wuna dey hear? Yes. So dem don put am election now for Sunday, for number 9 day for this moon. Wuna go go for vote. When wuna go for vote, make wuna be very careful. Make wuna no go vote person wey e no care for wuna. I don come for here na 12 years, this place e no wan change the way I be want make e be. Na Oga Bate Benz sef sef that wey be dey talk for population wey meet up am for Akwaya. But make we hear wetin wey person wey dey shidon for inside Akwaya e talk and thing wey dey hot yi for mind. Talk this thing say we no go suffer because we dey suffer for wuna, wuna dey chop, we dey suffer. Akwaya na the oldest subdivision, but today so e suppose for be na division. But you see Akwaya, thank God say you don carry you sef sef, you dey see am and you dey testify. So I wan thank you very much say you don come, you don see we. As you see us and you see we as you dey go. Yes, Akwaya, wey na one of the oldest subdivision, dem dey cry say make dem make am like division just now. One of the cry dem wey the population or person wey talk for population e get for talk. Question: how Bate Benz e take enter for Akwaya? Na im this, make wuna sef sef wuna see am, e no be waka for road. If e sabi say if e waka for road, the way wey road e dey kenekene, maybe e no for surely reach Akwaya. So e come na with yi aeroplane, with yi nye dem for all corner, say soldier dem wey dey look out yi as wey e land for field for school for side for Akwaya. So no be na say e waka for road, na aeroplane e carry padi man, e land for field for that side so for Akwaya, for tell we the kind way wey place e dey kenekene for side for Manyu Division. We comot for CDP, we enter for party for Paul Eric Kinge, one of yi own people dem wey dey wan tanap for inside this vote. Dem dey call yi na Oga Kaji. Yi sef sef e be dey for that side so for Souza yesterday, and e waka for go for Souza na for talk for people dem for Souza say now na time wey dem get for change and things dem get for change, and how things dem go change na only for vote this party for Paul Eric Kinge, MPCN, for that side so for Souza. Sabi say this arraignment for Souza, e no be dey na only for daytime, e turn turn sotey even for night, all thing e be pass for dey. Today na for Dibombari dem sef sef dem go go. For side wey dem call am say Loum, all the different different party dem wey dey di campaign, all man e dey for outside, whether na ANDP or even a party for UMS or na party wey dem call am say CPDM, SDF. Na last time be time as wey all man e don comot for outside for try for talk for population for Loum side. For side for CPDM, dem don talk say SDF e don shidon for the council for long and dem dey talk say no development never come. So na the reason that wey make am even big minister Lejeune Mbella Mbella sef sef, e be dey for inside Loum, e no get the time. E sef sef be dey for Loum side for try for talk for people dem and for say make population, people dem dey support CPDM, make all dem dey comot for number 9 day for vote and for say make Loum e enter back for party wey e dey for on top chair. For one side, after Lejeune Mbella Mbella, the other side, we get na SDF, wey you sabi say na dem sef sef dey dey on top chair, na dem dey look out council for Loum. Dem sef sef dem don meet up people dem, whether na for side wey dem dey drink their matango or na for wusai, dem don talk for population. Dem no dey talk plenty, but dem say the work wey dem don do am for all the time wey dem be shidon on top chair, e go talk whether the people dem so so want dem make dem continue for develop Loum or dem give am for different person. So e be dey na chapter for last time, as wey all man e dey talk and use e last card for play and for chop people dem mind for that side so for inside Loum, Moungo Division. Make we hear wetin wey one of the mami dem for CPDM e be talk as wey e be dey make campaign. For other man wey don talk say suffer don finish. Now suffer don flop. Suffer never finish. Suffer don flop. Because for here, I be been come for here. Me, I no be get any problem o. I be get talon. I be get goudron. Now I don send my pikin say make she buy me bonbon and Cocozelle because I don begin cough for up. Make we hear just now wetin sef wey people dem for SDF dey talk for we. Dem be dey talk all na for Jacquino Molom e microphone. Dem dey see, dem dey know how the beans go give am for yi njama-njama. After yi njama-njama no come, we know say beans no go give am. For dem say when dem dey come lie, say lie no get foot. Lie get na short foot. Lie no get long, long foot. But I don talk for dem say, after dem go take with you, ho ha, we go win with you, ho ha, ho ha, ho ha, ho ha. E talk say we dey fear other party. We don show say we fit work. And na time wey na we dey for chair. And na if na we dey for chair, na thing wey we don work fit be we own publicité or fit be we own campagne. If we no ba work fine, like, population go sanctionner we. But just now, we fit talk say other people wey dem dey come for we front, we no dey fear. I no dey fear me no nothing. If person like me, I no dey fear. But all thing wey I wan talk for other people wey dem dey front, wey dem come, or na RDPC or na UNDP o, I get only one thing for tell dem, na say, the way we dey see we so, all we be pikin for Loum. Make dem no think say how Kiki de Paris don binji last time so, e no dey talk. Make dem know say that very pikin de Loum still dey for my own skin. All thing wey I wan tell dem na say, make if dem no want say make Loum go be some kind way that day, make dem respect thing wey we population dem go put am for inside urn. Perfect. Straight point, palava no pacha for vote wey dey come for Sunday. We comot for that side, enter for Kumba. Sabi say SDF sef sef for Kumba district, SDF for Kumba 3, dem be carry elect am for go for court, as wey I be talk for now. But sabi say court case wey be get for pass for Thursday, last last, the court case no pass, as wey people dem sef for court, big man for court e come, but none of the people dem, SDF be dey dey, but the people dem for elect am, dem no come last last. Dem go meet up big man for elect am for Kumba, wey e don talk say dey so, dem go try for put that soldier dem wey be problem for place dem wey dem get for vote. Na im mean say if na for Kumba 1, dem go talk say this man na Kumba 1. If na Kumba 2, this man na Kumba 2. But as wey thing dem dey happen, SDF e dey so so fear as wey e dey so, dem dey check say pacha e go dey plenty, particular for Southwest. Honourable Fricks Etoke. Wuna CPDM people for Fako East wey wuna no want dem, dem dey dey plan for thief wuna vote dem. Wuna see that people dem wey dem wan come collect wuna voters card say dem go help wuna for vote that day. Wuna no get for give dem wuna voters card. Na wuna own, na property. Dem take am so give wuna 10,000. 10,000 go save your life for 5 years? Wuna call dem make dem give wuna voters card back. One. We get one man wey wuna know yi for Limbe here. Na e get newspaper, I no wan call yi name. E dey for list for Limbe 1 council. People of Bakoko dem don tell me e don come collect their voters card to about 500 people. E give dem 10,000. Na which kind election that wuna wan make am? Na democracy that? So wuna no gree for do that thing again with dem. The other day for Bimbia, go catch fraud. Now as I talk so, CPDM don put people for road, make dem go for Bimbia, go do the very exercise. See country level wey country dey. We say make we go for election, make am make thing dey change. Why dem no gree behave like we? Make dem go for election that day. Man wey people dey like yi, make e win. Yes, man wey person dey like, e win. We go talk say inside this palava, court, vote thing dem for vote, e don already enter for Kumba. Country people dem, na motor that wey e carry thing dem for vote wey e enter for inside Kumba. So na just for tell we all the cargo dem, dey dey dey, whether na mimbo wey dem go drink, na thing dem that for toko wey e dey dey already, and even thing dem for mbonge wey e don already land for inside place for Elections Cameroon for side for Kumba. So na just for tell we say people dem for Kumba, dem don already be prepare say maybe on Sunday dem go comot for vote, whether na for Mbonge or any of the subdivision or village wey dem fit for make vote for that side. Na for Kombone dem go make am, for Mbonge dem go make am, Ikata or for any side. As we sabi, Ikata sef dey na for under Fako. So na for side for Mbonge, Meme division we dey talk. So na the work voting dem that wey dem don already land for that side. Wuna be member for morning time we be talk palava for Chief Dr. Joseph Dion Ngute, wey na Prime Minister, yi sef sef e be dey and e dey for inside Southwest. Na palava for look out say vote dem dey pass in the normal normal. Mungo Bridge, na yi wey governor sef sef and the DO for that side, dem talk come good for Chief Dr. Joseph Dion Ngute. From that side, as wey e dey enter from Mutengene, Tiko sotey Mutengene, population be tanap plenty plenty for talk come good for Chief Dr. Joseph Dion Ngute, wey e comot for outside like Jesus, for salute all man wey e don comot for outside. After, arrangement be dey na for grandstand, Bongo Square, inside Buea, wey big big rally for CPDM e be happen. And the call for Chief Dr. Joseph Dion Ngute na say all person must comot for number 9 day for vote. Vote na your right. Make we take wuna turn back for inside Buea just now. Chief na chief, whether e be na prime minister, that thing say call am say chief, e must also be for inside you. Na prime minister that be dey knack drummer, but that thing wey prime minister knack am so, tell we, na wetin that one mean? Chief dem tell me say I go knack that drummer for call all pikin, papa, sister, mami for Southwest on Sunday to go out and vote. English people dey say a coward dies many times before his death. Are we cowards? Are we going to show on Sunday that we are cowards? Chief Dr. Joseph Dion Ngute, but sabi say as wey vote e dey prepare for inside Southwest in particular, sabi say people dem for United Nations, dem don comot some figure say 75% for people dem for Owe and Ikata for Muyuka, dem don run comot. This one na the new burning wey e happen for Owe and Ikata, e never overstay. So people dem sef sef for UN, dem be waka go for there for go see wetin wey happen and for helep people dem wey dey dey for inside bush. So dem say 75% of the people dem dey shidon for Owe and Ikata, all man e don run enter Sosongo for seka palava this new burning wey happen for that side for Muyuka under Fako division, as wey dem sef sef dey talk. Tori don finish this afternoon, country people dem. Make we enter for the newspaper dem wey dey dey for we before. Guardian Post newspaper wey dey outside this morning time, country people dem, e tell we say wetin? One of the strong thing na palava for Chief Dr. Joseph Dion Ngute, wey population talk for yi come good like better person, person wey don win war, e turn back, whether na for Limbe or for Buea, all man e be comot for outside. So for inside the Guardian Post, you go read wetin wey UN Secretary General sef sef e don talk for say make this palava for Northwest and Southwest e finish. Other tori dem, you fit for read am inside the Guardian Post wey dey outside this same time. We go enter for the Median newspaper too, wey dey outside, country people dem. Inside the Median, wetin be the strong number? Dem dey try for tell we, Chief Dr. Joseph Dion Ngute for Southwest, e be dey just like Jesus, e enter for Jerusalem. That one na just for tell you all thing. Inside the same chapter, dem dey tell we as wey SDF e dey make am people dem for CPDM, dem no dey fit for sleep, all man dey check sense, and other tori dem wey you fit read am inside the Median newspaper for this afternoon. We enter just now for inside municipal update. Municipal update wey dey, e dey tell we Chief Dr. Joseph Dion Ngute, e enter for inside Southwest for make campaign for CPDM and for CPDM for win. E make am e put people dem, dem wan divide country for one side. We fit read other tori as wey dem dey tell we na door to door dem go use am for talk for people dem for the last minute. Na talk that wey one of the people dem dey tanap for vote, e talk for tori people dem for municipal update. Inside the Advocate newspaper wey dey outside, dem dey tell we Fako SDF e don write big letter wey e concern ELECAM, e send am for outside for seka say dem dey suspect pacha for dey. Fako SDF don write plenty other big big people dem for send observer dem for come sidon for on top this election as wey e dey come. Kamasesh Douala sef sef, you fit for read am as wey dey give electoral code for tori people dem, for English speaking people dem for this side. The Post Weekender dey tell we people dem sef sef wey dem get for vote for Sunday, dem dey run comot for Northwest and Southwest as wey vote e dey come for seka palava for country Sunday. You go see read other tori dem for inside the Post Weekender wey e dey outside. Just now we get this other one wey na Weekend Sports and Leisure. Wetin dey for this one for this week? You fit for read am. Big day for youth, young people dem wey dem call am Youth Day, e dey come, and you fit read other small small youth thing dem wey e go happen for inside this week for Weekend Sports and Leisure. Country peoples, na so we see country for today. Sabi say Pidgin News Debate e go be the one last before vote e come for Sunday. We go turn back for some of the big thing dem wey dey happen for inside this week, and we go specify, we go sidon straight on top this vote wey dey come for Sunday. Big thank you, Amos Fongo, Varios, Malis, any I wan be. Again, we wan say big afternoon, and for all people dem, tomorrow, another time, wuna hold am tight for outside.